Экономикӑра тӑнӑҫлӑх ҫукран граждансен социаллӑ хӳтлӗхне мӗнле ӳстермелле тата хӑш хушма ҫӑлкуҫсемпе усӑ курмалла? Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Ен Правительствин ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем иккӗмӗш вулавпа бюджет укҫине валеҫессипе ӗҫленӗ май патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансене ҫурт-йӗр туянма уйӑракан субсидие илмелли йӗркене улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫапла майпа хысна укҫи 35 миллион тенкӗ таранах перекетленет. Ку тупра ӗҫ ветеранӗ ҫинчен калакан саккуна та ырӑ улшӑнусем кӗртмешкӗн майсем туса парать. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов каланӑ тӑрӑх, пенсие кайма хатӗрленекенсене ытларах чухне ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята илме ӗҫ стажӗ ҫур ҫул е ҫулталӑк кӑна ҫитмест иккен. Ҫак шухӑшпа депутатсем те, республика Пуҫлӑхӗ те килӗшсе хӗрарӑмсен тата арҫынсен ӗҫ стажне икӗ ҫур ҫуллӑх чакарма сӗнеҫҫӗ. Малашне вунӑ пине яхӑн граждан ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята илме пултараҫҫӗ. Вӗсене валли уйӑхсерен хушса 1100 тенкӗ тӳлесе пулӑшу кӳрӗҫ. Тата тепӗр ҫӑмӑллӑх хута каймалла. Ветерансене, сусӑр ҫынсене тата ҫемьере сусӑр ача пур пулсассӑн ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме хушма пулӑшу памалла. Ҫакна ҫӗнӗ проект саккунӗнче ҫырнӑ. Ӑна Чӑваш Республикин строительство министерстви хатӗрленӗ. Ӗҫе пурнӑҫа кӗртме 2015 ҫул валли федераци хыснинчен 304 миллион ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫавна май 280 граждан хӑйсен ҫурт-йӗрне лайӑхлатӗ. Информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен ӗҫӗ-хӗлӗн отчечӗпе Александр Иванов министр паллаштарчӗ. Халӑха электронлӑ мелпе илмелли пулӑшу ӗҫӗсемпе тивӗҫтересси пӗтӗмӗшле йӗркеллӗ пулса пырать. Ларура Михаил Игнатьев социаллӑ яваплӑхра ҫитӗнӳ тунисене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ячӗпе хисепленекен преми лауреачӗсене саламларӗ. Кӑҫал ӑна тӗп хулари куҫ микрохирургийӗ, Шупашкарти электромеханика завочӗ, Ҫӗмӗрлери ятарлӑ автомобильсем кӑларакан завод тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.